Las roha au binahen angka baoa rupani, uli jala ganteng-ganteng. Molo hita pribadi ketua STM, the best ma sadari on. Di haroroannami pe di tingki on amang mangunsong sian tonga-tonga punguanta, laho pasahathon angka siboannami. Dison adong do son tapak di piring on, i ma songon pardiatanta na tapatupa uhum di punguanta STM Dulinato na uli on. Amang, molo tuson on pe di parona di pamerengmuna, las ma roha di badanmuna, tarlumobi ma tondimuna ate amang ate. Molo tuson on haroro ni punguanta apala tingki on, nga godang on amang on. On sada do tonangku tu halak inang boru Panjaitan. O inang boru Panjaitan. O inang. Inang boru Panjait. Ah, i do tong. Unang sai marangap hamu, annon tu jabu do hamu. Yakin ma, ndang dison hamu torus. Na uji, molo tu STM, boru Tambunan, selalu terdepan do di jolo do i. Nang songon i di huria HKBP Kapling Baru. Amang on ma sintua lingkungannami. Molo adong angka tona-tona sian gareja, masalah parkoran, selalu inanta i do, inang i do logu sada. Jadi pos rohangku inang, di panggantina hamu, ingkon boi ma hamu, imana juara sada, molo hamu juara sada torus. Da inang da, tu STM pe tong songon i, marsogot kebetulan. Partangiangan do STM Dulinato. Berarti da hamu jo, nggak tahu bahasa Batak ya? Oh, i do ate. Bahasa Batak ma, asa belajar hamu. Besok, kungfuna STM Dulinato kebaktian. Harus datang kalian berdua. Goarna ba, pengantin na baru do ba. Ingkon do berengon, songon dia do haduan imana marsogot i, mandok mauliate tu tonga-tonga ni STM Dulinato. Ingkon disi do orang inang ya. Da inang, mauliate ma. Molo tuson on pe haroro nami apala tingki on, didokkon na matua, lomak so dijuang, lomak so dibabuan, manang tu dia pe mangalangka hamu na dua. Tusi ma hamu dapotan pansamotan. Amang sahat-sahat di solu sahat tu bontean, toho ma tigaras, toho ma solu bulan. Dung hupasahat pardiatan na songon i tumpak na gok tu hamuna. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, jala manongtong ma diramoti Tuhan. Sahat-sahat di solu ma, gabe nang jo. Asa titip ma sigompa golang-golang parahutna. Otik so sadia na dipatupa STM Dulinato apala tingki on, Tuhan Debata ma tong na manggohi hot pasu-pasuna.